Sampurasun para wargi Wilujeng Enjing. Selamat pagi, selamat hari Kamis para wargi ya. Di dalam kehidupan ini kita sering menemukan atau melakukan kegagalan para wargi ya. Kegagalan adalah sebuah proses dari kehidupan, jadi jangan pernah takut untuk menghadapinya atau mengalaminya. Karena dari kegagalan kita akan belajar, dari kegagalan kita akan menjadi orang yang lebih bijak. So, jangan pernah takut gagal para wargi, karena kegagalan adalah proses dari sebuah keberhasilan. Sampurasun, Jabar Isti.